Jotonono di porkaham telam sogo tini nani blogo. Ge guys norong mang khana toktwi tini ang toktwi mosodeng khanya nayo. Ge norong nai jongdi ang tawo o toktwi no puila rogui nagranai boil khainai aboni pore rogmani pore kariwi mosor sogui mosodeng khainai ge norong nai jongdi haikino joyawi. Oke guys, ang ayang toktwi rogui kabui haikya hangke tabo moso butai khangna phayo moso dengor na bagai. Oke guys, norong nugui mankhana bo moso hangke haino asai mani sido obo kai mani ya obo hangke haino buslei rok phuna klai asai mankhana ge bon nugui mankhana noroi ko sini nukani pillar bai baksa sei bini ya phang asai jagna hari satong bo nangge oro sakolom se o jagano bahijani thai jongkha butai thata rokai ge o moso songo buthai busaro suka ekdom ge moso phaisa phusuk kori jora bosang o moso no khage jakha ge tini bo ang toktwi moso dengo o moso no rnai ge toktwi moso deng khai phunungai na rong tini o moso khage moso deng no go rnai ge na rnai tong de haikeno joyawi paisa jorati. Oke guys, norong nugui mankhana iko ang moso khagei tugui phaikya ge ang tabok o moso no karayo yoknai karai kutungo ge nugui mankhana oro poti ge poti ni buku kisa phugui ne moso no jate phadiya tei hoki krini bagai hogi o sobiya karai kutungo ke geso rnaita ge abon bagai kisa phugui tongo moso jate phadiya tei ge ang obo tabo karai kutung ri yoknai yokmani pore moso deng khaini ge norong nai tong de haikino joyawi. Baya rong norong an channel katalangi tongke please subscribe khai di tei bell icon click khai di tei like share comment khai di asungno.
Hingke guys finally ani tokti mosodeng ungkha iko noro nugui mankhana tini ang bomo haike tokti mosodeng khaikya. Hingke guys noro ang saram busung obono noro waisa puno tokti mosodeng khaisya ko hingke please waisa try khaina di waisa tokti mosodeng khaisya di belekino kothok majawo. Hingke guys noro ang tini obono koimung waisa try khaisya nai di kothok masanai. Hingke tini ni bagi vlog hingke amsung nongnai guys noro next vlog na sing tongdi video nai tongna bagai.